Emeng mainan. Banyak yang komplain kok malah bagus. Cang, berarti ente kagak tahu dunia bisnis. Kalau banyak orang yang komplain, berarti kan orderannya rame. Emang orderan ente hari ini berapa, Tong? Wah bang, kagak mati 100. Wih, 100 kilo per hari? Kagak, 100 koyok. Itu pajangannya, gosok mulu. Ane juga mau komplain nih. Lagi. Nih, baju ane nih, kemarin panjangnya segini, sekarang jadi segini. Ente maju di perut doang. Nah, tadi kan segini nih. Nah, habis itu segini. Itu namanya bukan ketuker, tapi kepotong. Sebagai pemilik usaha, ente kagak boleh gitu, Bang. Mesin cuci aneh. Yang ngerjain juga aneh. Kenapa ente yang protes? Bagus tuh mesin cuci nggak buta huruf. Kalau buta huruf, ketuker semua tuh tulisan. Ada mesin cuci buta huruf. Sekalian buta warna. Itu mah kantong celana aneh. Pagi, aneh masukin merah. Siang, jadi biru. Lah, sore jadi hijau. Kenapa tuh, Bang? Itu mah yang udah ente jajanin ini juga nih. Aneh kapan nih punya baju cakep kayak begini nih? Loh, Bang, kan tiga agama itu udah diajarin. Kita itu harus meninggalkan hal yang busuk. Buruk, busuk.